Маршрут Нумар 49. Наступны прыпынак. 21 мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Шаноўныя пасажыры, вас вітае аўтобусны парк нумар 6. Мы заўсёды рады бачыць вас нашымі пасажырамі. Жадаем вам прыемнай паездкі і шчаслівай дарогі. 21 мікрараён. Наступны прыпынак. 20 А мікрараён. Наступны прыпынак. 20 А мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. 20 А мікрараён. Наступны прыпынак. Вуліца Макаёнка. Наступны прыпынак. Вуліца Макаёнка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Макаёнка. Наступны прыпынак. Вуліца Свірыдава. Наступны прыпынак. Вуліца Свірыдава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в честь героя Советского Союза Алексея Андреевича Свиридова, участника освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков, командира эскадрильи воздушной армии, старшего лейтенанта. К октябрю 1943 года Алексей Андреевич Свиридов совершил 205 боевых вылетов. 6 октября 1943 года эскадрилья во главе с Алексеем Андреевичем бомбила железнодорожную станцию «Гомель», уничтожила более 30 вагонов с техникой и живой силой противника, взорвала склад с горючим. Погиб во время этой операции. Гомель помнит, Беларусь помнит. Вуліца Свірыдава. Наступны прыпынак. Універсам Бранскі. Наступны прыпынак. Універсам Бранскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універсам Бранскі. Наступны прыпынак. Вуліца Нагорная. Наступны прыпынак. Вуліца Нагорная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Нагорная. Наступны прыпынак. Белшклопрам. Наступны прыпынак. Белшклопрам. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Белшклопрам. Наступны прыпынак. Карал. Наступны прыпынак. Карал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Карал. Наступны прыпынак. Паўночная кацельня. Наступны прыпынак. Паўночная кацельня. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паўночная кацельня. Наступны прыпынак. Ома. Наступны прыпынак. Ома. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Ома. Наступны прыпынак. Вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Наступны прыпынак. Вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Наступны прыпынак. Завод самаходных камбайнаў. Наступны прыпынак. Завод самаходных камбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод самаходных камбайнаў. Наступны прыпынак. Вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак. Вуліца Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак. Пожарная часть. Наступны прыпынак. Пожарная часть. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пожарная часть. Наступны прыпынак. Вуліца Осіпава. Наступны прыпынак. Вуліца Осіпава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в 1983 году в честь героя Советского Союза Кирилла Никифоровича Осипова. Одноименная улица сложилась в конце 1970-80-х годов, когда активно велась застройка Сельмашевского района. Гомель знает и гордится историей своего города. Вуліца Осіпава. Наступны прыпынак. Маладзёжны. Наступны прыпынак. Маладзёжны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в связи с ее расположением возле микрорайона застройки для молодых семей. В мае 1979 года предприятие «Гомсельмаш» было объявлено всесоюзной ударной комсомольской стройкой. Необходимость обеспечения рабочих жильем способствовала построению данного микрорайона. Гомель знает и гордится историей своего города. Молодежный. Наступны прыпынак, Автоцентр Рено. Наступны прыпынак. Автоцентр Рено. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Автоцентр Рено. Наступны прыпынак, Улица Текстильная. Наступны прыпынак. Улица Текстильная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица Текстильная. Наступны прыпынак, Улица Могилевская. Наступны прыпынак. Улица Могилевская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица Могилевская. Наступны прыпынак, Завод будматэрыялаў. Наступны прыпынак. Завод будматэрыялаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод будматэрыялаў. Наступны прыпынак, Завод ліцця і нармалей. Канцавы. Наступны прыпынак. Завод ліцця і нармалей. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы. Прыпынак, Завод ліцця і нармалей. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.